yang kada tulang iba sa luhut na pulo tumpe oras 10 jari-jari pa 10 sada si majujung dinarohay matakotok kamuna ka tulang ngami huda-huda nami sa luhut na narohay marsompa dalan nami mangidutami ang isak kamu karajani mi katulang asang hindi maso hamuna tuhabi kapargalingan muna pulo tumpe so ina kaning silas dirohan nami no fasak nami tuhan muna hasuhuton tulang ngami do pingantin ba sa itong manarita hamuna sa hilupin na buwan trapatu pa oo lamang bro malang tugabi na kanaliwan namin takan namin tujuan saon nasa buwan mo siya ubelga siya ni patron namin para sa rohan niya katulangi so kanima na asal dohonong mason hatan na medua sa sinti masyok pa gulang-gulang pangaraho na o dik susuhay na kanina pinasabi kabargalingan muna katulang yung gurang mapinasunali hamuna subuh muna yung magsilas rohan namin midah muna ka Raja ni Bang Buru doon namin masawang hatan si Dua bago nama hal tuman ilagatan kirubian horas mahami naman jalo perlibat gagama di hamunan sama kalian
sok nima nama rokok hula-hula nami, hula-hula simbolon ni Niyabangan. Mga rade mahamura za nami, ala ning Roma hami, manomu-nomu hamu. Di hula-hula nami, hula-hula Niyabangan simbolon. Asa mga rade mahamura za nami. So kani mado buah-buah siyak kami ko nakasu. Ulota di manogo to. Di hamuna pati nami. Gani. Tinahumuan tiyo, binatu panguta, tuanguta. Baik masih tiyo-tiyo. Los Paduma Tuhan Salatan Maulana. Neng Roma kami di nama nomu-nomu razani hula-hula nami. Baik mana mau pergi?
Pirma poki bahul persalongan Pirma to dita namar hula-hula baru luju-luju manang dia kapangomohan sahat solu sahat matu botia nunga saat hua tau kami hatani baru bepir saluhuna matong hita namar hula-hula baru di pasu tu soni mah hata siang hami hula-hula bonani siang surut berburu nah soni mah ihamu hula-hula ni hula-hula nami nung rohamu tupungu ni alamat nami di tikion namar las roha udari kami do di haroromu nama tokotok kami raja nami laos dibok kamudo sama porastir doron nai masong hatan sikio dua bagok nama kalto mayo gada di rubia horas mahami nama zalo panipat gada madi hamu nama alia gabe mang udah Neng berlas ni roha mahami di pogo ni alaman ni pamuruan nami di bagasan tiga jalan yang buatun nami maja kator-tor nami beda mama kodang namanya Zajur mula topa las padumu ma do tu godang sopa Soni mamang guru dinaong humulai hami dia kator-tor nami asam marmula matutuak kanadingkan marmula dia kepanggabian kita namar hula-hula buru kami hula-hula nami baik madona opa kamu hahamu memang guru nami
Jadi songoni ma di hamuna raja di kami madakotok tamuna songoni binabui terbaik kami songon mual iyo songon don buat semuna raja nami dohonon kami masongon tatang si dua sedikit masih lupa orang bekas di rumah songoni binabui dalam kami madakotok tamuna raja di hula nami Tuhan tadi watama nama masuk biasa. Anak hamuna lau manoba hamya kau hula muna di bawah kamu matutu aik natiu mardongaton ringi sopasuhi don mardongaton tuan tangkasan agia matutu asirohan yang mata namar tua di batamar hiteu dia katami yang nami dia kapambena muna selam tutiu nama aik tahu muna amang boru Matutu lau semangi humbang usai di pasar tamuna song ringi sopasuhi tapi nature di pamaretatan horas madamu perdalan-dalan mangomo nang per 33 dan nang marung utungul dihita namar hula bro gok di bagasar las ngero laus mangyut mamuse mardongaton tuang takasan takas ma purba takas akola takas ma hita baduma saur gabe jala mamor bangun namar hal to mana tunggu di robian horas semhangat tong hula-hula mana macakon marliba ganda matong pasu-pasu ni Tuhan dihamu amang boru nami namang alih amang boru asam naik berhatami marmeme raja di bamur nami baik kodam marmeme
nama lo. Gabi kan gabi. Dison kami patujuh ni hulong mami di kami nomor pariban. Wala deh. Asal damang jo naudi na digani na hicay-chay bolo-bolo si untuk satu ni babae.
Gabi mamang baru. Gabi raja nami. Dinang sahat humasahat tami ang kasilas naro nami maritim meme nami. Molotong pe wala tuburo nami do tuhela nami. Nabu humasahat tami mang baru makorasi mani kita saluna. Gabi raja nami. Sa tari dia may sonero kondisi dio tua. Si titi si ko pagulang-gulang pangarahuna. Tung sa oni pihak kami may nami to kana buro nami do kagono nami. Lain nami. Amata di bata masih leon gudang pasu-pasu. Madudura So na nami. mahatasin kami pasat kami Muna, mapapuntong. sok sumuni man ang palibat namin, tonton ni palibat namin sa lubog na tumbas sa ilas ronga namin, dihamuna sa lubog na horong yung lola na namin. Doon namin somamdo minis dudua, bago na malharto mayawagatan European, horas mahami naman salo, marlibat ganda madihamun na mga alya. Didok si tua-tua di tahun mual tio binay tu panuhatan. Pada mama godang si tio-tio, padungu matong tutor hasahatan. Dihamuna hula-hula namin manulang manak si Razolwa. Tulang namin si Tanggang, lumbang gaul doon si Timu. Tulang roho namin si Dor. Bona tulang na dia. Bona nyari si Tumora. Hula-hula na martilorohon si Dauro. Raja nami, Raja Bolo, neng Roma hami manomonomahamu, asabik kamu ma udurang muna. Neng Roma hami, kinamanomonomu haroroni hula-hula namin sa luhuna. Pwede bang magpagkat panomonomo.
gabe di kamu raja yang Kau itu tulang. di bagasan opason hingot tami do raja yang baru kok pasitay mau jojo si alusa di nausaha tami di tongan alaman muda di bagasan opason ima lau mangadobi go ko jojo muna jalalas rohanami di bagasan opason di nau bayu tami mulai sana sogod di nau taudurhon naki ima berenami do boru nami tu bagas joron itu hatta mangalap pardonga saribeo pamasu-masuon na gadia mahiden aposon di bagasan opason nunga jongjok kami di tonga-tonga ni alaman muna jala dibuat nakana tulang muna do naking parbuipir kata namang baru sadawaran nami mapir mapoki bahul-bahul pasalongan pir mata di muna saluhuna Tuhan di batama na pasaluton jala Tuhan di batama na pasaluton pangomuan di hita saluhuna songoni mahata parbuipir siya kami raja ni hula-hula muna di hamua manggoro nami Nami saluhuna. Huida kami do dilas ni rohamuna. Nusahat kamu tupogunya nami na marapang na berjualo. Nasuida kami do bagani rohamuna karajana miyak pauku. Nasubok kamu do songok parbuipir. Doang nami ma doang adat dua. Bago nama kartu maniagata biologия. Oras mahami saluhuna pergi lema muna. Kaya Tuhan tada di pertama. Apa sahu angkatan rasuna? Mati saluhuna marhite-hite poparan ni si raja loak boru beri-beri nandongan nami saluna saudura dia kena marhamarani di dook si jolo-jolo tubuh asa siajur mula-mula na siajur mula topa baik damang mamula-mula las padong ma tugo dang sopa Nami mata foto saluhuna raja ni hula-hula nami opong nami dan majo nawak satu.
tulang namin ang ukong namin. Grabe mambaro. Isong naki, tinaro kami matakotok kamu na raja ni hula-hula namin sa luhog na. Tuso kami benabuhi, tapasahat kami. So ang multiyo daw ni uwas muna karaja namin. Doon namin maroho at ang sigura-tua. Si Titi masibok pa, hulog pas di rumah. Tuso kami be, daw tapasahat kami. So kung dalang namin masoba tuhat tali batama napasaw tok pas-pasuna. Matuto ang baro. Diha muna amang baro namin ng bere namin. Masalak ka tujuan natin. Diha mo pa din namin. Nabara kami manawera-vera dyan amang baro namin. Muluboy niyan, hupang ilo kami. Parjolo bayan maju arang-arang diri. Dukoni manguduti ma, mulodong baro paning paredeta, uruti mana.
Dilas ni rohanami salhudna kami saudura nakara raja ni hula-hula muna. Jala dinang upasahan kami song sabi-sabi nami. Ala nadang mardika kami raja ni Mangboro. Dopa do kami marmeme anak dopa na marliwor. Mula bitong songoni terbaik kami nakingan. Dalam nami may marmeme hamuna salud na raja ni Mangboro nami. Asa dohono nami mahata na Mangboro. Asa neres matibaho ni jomur di baisar salian. Oras mahamuna majalo. Tugada na madihain na mga liyan. Bila kami dinasdoro hamuna nung sahat at kasibi muna terlubu mi mabibi muna terlubu mi tuhain perkilingon muna di tikyo. Mula ti mali hawak katulang seperti bama akal siro hati kita tulu-tuluan na yon. Asa tulang sro hatta dak kana mangula-ula orang kasila siroha. Raja nami raja ni tulang nabi opung nami saluhuna. Dorong nabi masong hatan si dua-dua. Babuk namar hakto maniaga dan dirubia. Oras mahami naman calo palibatkan damani hamuna ama ada. Mati jombo. Mahami na dinami. Grabe ma. Ala nang sipulo lang namin di bagasan ng pasong. Didok na tua-tua tinahul mo tiyo ina binay tu panuhatan. Baay masih tiyo-tiyo. Las padong ma tu hasahatan. Na tua-tua di hutan kami, mengenang STM, song-song ini nak sejula-jula nak organisasi, song-song ini nak pemerintah setempat. Raja kami saya masuk mahal. Muna ison nung marali kami STM ta dos roha. Hebat itu. Sesuai do nong tahatai anggaran dasar dison nung mabutu tapatu babi dari kita untuk kita. Jadi dison adong dotong di Papungu lima sian natukan muda sian STM ta nung ngajong pehami dison somon mangadoki lima ulot tadi bagasan tikliong. Jadi maulati mahati hamuna nung aro pehami dia lupa muna bagasan tikliong. Pada time apa tikliong gabi marah jadi hutan. Tua-tua di hutan kami do sarikat kami do akar gonasa sisi kalian. Baik dalam mana operasi. Buita pasahat kami song dalat namin pasangapok kamu malah radio baso dorong namin masong hatan si dua-dua si titi masih gopa hulong bebas di rumah tung songi penagui wentio na buita pasahat kami tuha muna dongas sa hutan namin buat tadi batama pasahat pasubasuna Yung wentio asi marwani duan saya ilang video nama pacaria dia mau suhuton batutu song-songoni do dia gabiot dia muna suhuton batutu. Jadi kami sonari naing Roma pasaton imang karat dasar na tapadupa. Amang permukaan naing pasaton na ima silas roha nami sehingga dia do angkarat dasar. Baik kamu majo musik na patusi.
dasar nang togok tuani songon atani na dua malonokku donon nami donok tasbih si titik masih gompa kulang-kulang pengarahuna tungotik sadia bena tarpatuba si Tuhan tamana manupaya ka pasu-pasuna Binarohamu na litikyo, binarohamu diulotta sederyo, ima naman jalo pasupasu kordangan saraypeol, ima rumah saring kata anak nabi o parubeng nabi. Raja nabi raja ni hutan, dari dadorok pembenang guna, tidak ami ringin sitiwara, suara, dohot akan garam dasar nabi nasa guna, dohon nabi masong hatan si dua, bakok na para kanto man yang gaten birubia, horas mahami naman jalo, pergitan ganda mani haruna, nabangari. nami alam nang sikop do ipasatani ima songon angkaran dasar baik kamu mah si tio las pedung mah tuh hasatan nai tema di Tuhan biari nauli na ganon rodo kami pamoro muna si mabora madapotong kamu hula-hula nami magdasipolon kubok kami do tudu-tudu ni si panganon madapotong kamu na tuksongono penumain tudu-tudu ni si panganon na hupasahatami tuhamuna batung las marohamuna raja nami gabi manggabi jadi di si naung tawuan nakin iyan akontay burungu gabi parumain nami anak nabi gabi hilamuna jadi tung masailah si tuturo ha tung songono piamang nabuy kupasahatami tuhamuna basi titik main nasi gompa golang-golang pangarahuna otik sesadion saya gorang ma pinasuna Ora. salam ngolak salam sehat Ya salam sehat. Oke tuh. Ora. gadong gua silo powi tu sahala penama kata sudia baga behata ni kena udia deh mola deh mah di Tuhan tarlu mobi di hari naudi di bulan nadeng ganti baga sasadarion tarlu mobi mah iho hebat tu so si Winda tu satu bolehnya ada ujungan tu son hupas hatami pijat kalian lebo doa karotas nanti don idan nalas mari itu mari itu udah sadarion iho helado iho goru madi pawon amat panamar tua di bata mari tena posoni uriai lima pamaso-mason pardong asali pelot andian ma helado amusaw rumatuo goru ko isoro hami hula-hula mambuan idan nalas asal las marwa di badamu las marwa di todim bacakon deke si odor-odor anjian penawari tiun udah sadarion udur untuk dulu udur hutarua lau mangalat sangat sian pasu-pasu di Tuhan asa tadi damai sone dokon situa-tua sititik sidopa golang-golang pangarahuna tung sono pendek ke semudur-udur deke saat deke tius yang hami hula-hula amat tadi batama si lehon godang pasu-pasuna saat solu saat mata botian nunga sawa tau kami hatani deke saluna matong hita di pasu-pasu Tuhan horas hita saluna soni mah dia hula-hula nami gultok pasatami pati ketong ise oh jadi nama dek